Unión Radio, Nashquots Choacue. Solok Salisantilhu. Saychola hichokakwat kwaskwitsin, nikela kulbal sa hunchik reheb li Angela in Solok Salisantilhu. Lishholomile qatzolbal chiruli kutana in nashche, li rahok haan lishtsaqlohikru li chakrab. Yoko chakrab inkil, nakli rahok haan akwi ishtsaqobresingil ru li chakrab li qagwa Dios. Li apostol Pablo nashkut chiqunak, li ani nashra li ras ritzin, ak shok chikanan chishkhuni li chakrab. Salihu Romanos capítulo 13 versículo 9. Si bambil salisantil huchan charrala kwasakwitsin khonak nakarraha kwiblaat. Sali chakrabain nekets aklok ruchish khuni leblish komonchan. Qatyak mat mushuk sumlak, mat kamsink, mat elak, mat traik abie li rahok inka nashbanu rasare li rasritsin. Hokanak li rahok haan lichts aklokhikru li chakra. Utnashye kujik khunsutak salihu Gálatas capítulo 5 versículo 14. Shbanak chishkhuni li chakrab natsaklok ru rikin khun li atin. Charala kwasakwitsin khonak nakarraha kwiblaat. Khunchik li versículo li nakataw salihu Deuteronomio capítulo 5 versículo 12. Khun li santil chakrab li qakwa Dios li naatinak chirish likutan sábado. Chakwoshlok ilikutan sábado reta santo bresi. Ho shat chakra bikwi li qakwa la Dios. Kwank kwaqib kutana kwe retat kangelak utta banu chishkhunilak angel. Aban lishkuk kutan haan hilobal kutan sashkaba li qakwa la Dios. Chihultiko qakwechan naqkat kwank chaq chimunil salitenamit Egypt ut li qakwa la Dios katrisi chaqaran rikin shkakwilal li ruq ut lishtel. Hokanak li qakwa la Dios nakat chakra bi chiroshlok inkil li kutan sábado. Karuna shkut chiqu li versículo in. Naqli sábado, juli chakrab, abanan, jojun shultikankil, chanrunak li qagwa Dios kishkanab chi abam il lishtenamit, saru eblach Egypt. Chiri shakwi li chakraba in, haan lishkahil reheb li chakrab li qagwa Dios, naqataw salihu Isaías capítulo 58, versículo 13 ut versículo 14. Chakoshlo ilikutan sábado chan, utmat yakok sa lin santil kutan. Chayerre likutanaan sail kutan lok lahkutan chaqatre lishsantil kutan liqaqwa chakoshloqi utmat shikchik barak mat yakok sali sábado chumukuta banuli nakakwaja junesa kwib kuita banu chihokan ta sahok la chol kwikin ut tatinkam choqaj ashol u sashbeneb linacht shteramilzul reli ruchichoj ut tatinch o la nichan rikin li rechan yom la Jacob la yukwa la in li qakwa shinyok reha in li qakwa Dios satkwaskwits in narahnak achapam ilaqo akwi anakwan shkanapum chaqlishkutan sábado renak toru qakwichi hilang renak ta sahok li qachol ut to kwang chiru li qakwa Dios naqyokep chaqchishkwech bali qakwa Jesus sashkaba lik irtasink likishbanu chaqsalikutan sábado Eblach fariseo, yo kep chichebal renak mak li joshbanun gilshbanak jochi, kirtasink salikutan sábado, haan kishchenak, na balep chik rep li chakrab li kyal rehe quing, li nike roshloq i utcheshkanam shbanun kil, li chakrab li qakwa Dios. Ut yoko chishkulte kan kil, nak li khwal akhel kuchikru sa shbenep chishkuni lep li chakrab li qakwa Dios, haan shrabal li qakwa Dios rikin, chishkuni li qametz ew, utchishkuni li qam, Khokan akwi shrabal lep li qas ut li qitsin. Karuli josh banu kili qakwa Jesus sari huana lain. Shkut bal shrahom rikinep li ras li ritsin, nakishten aheb li kwankep sa railal. Uta anak li bokbilo chishbanun kila nakwan. Magwa ahali yakok, magwa ahali angel kyal qeh lao. Bokbilo renak takakut li rahokain sa shyanqep li juntesal. Khokambi nakchish hunil tanali poyanam. Li naraj roshlo ingili qakwa Dios, li naraj shokbalish chakrab li qakwa Dios. Mukok ahtakwita koshlak chirish li mak li nashbanu. Cho koshlak akhrakhbankwi shkana bankil shbanun gil li mak. Shqabinak li shrab li qakwa Dios, haan li aqlokhikru li chakrab li qakwa. Utkwila oyoko chishqetbal khunak reheb li chakrab li qakwa Dios, mukot aqaltaru li qakwakhik, mukot aqaltaru li qapabal, ut mukot aqaltaru li yoko chishbanun gil. Bokbilo reshbanun gil usilal sa shyanqeb li qas li qitsin.
Ho cambiat was kuitzin. Moko kahta kuina kosh bak chish kana bankil shak etbalish chagrab li qaqwa Dios. Guan banchik shkumon lik arach ru taqabanu renak taats aqloq ru chish khunil li chagrab li qaqwa Dios. Antioshaka kuenak shinakuch benichiru li junkamuka insa li qaq angel solok salisantilhu ning ela bukbal renak tinakuch beni sa junchik li qaq angel.